Naahaaga. Wahaaga? Nanga hatiiya naaba mbibiikire mbitiire omu bakuri ngu arikungambira ngu yaaturya. Oku ndikuba naatuteeka turi tukye, nintusheyaringa. Kwonka uzagura nyenkyakare ebijwaro bitakatembire. Kwonka timureka amazima eky'ebijwaro tukareeba. Nyine bingi by'okukora, n'akasente ni kakye. Ninkimanya ngu oine bingi by'okukora kwonka n'egyo puraani ningira ngu eriire erimu omu kugura ebijwaro. Ahabw'enki mwami, reka ngambe, ahabw'enki omuco turikugamba ekintu biri birungi, reero bwahika omu mushana nkakigambaho nkareeba orikwebuzabuza bihi nikireetwa ki? Mbwenu hati orenda kungira ngu ndi nka bariya oragira ngu ebi baragamba baranyuka tibyo baragamba. Nka mutabani waawe eriya sayizi y'orikureeba, obwe akajwaro aku yaajwaire buriya nikwo orikwenda ngu agume mushi n'obutishati butandikire kumufunda butasigariize tishati egi emwe niyo agumiremu niyo arikwegyeza. Bambe ni kugira ki? Tihaine eki wamurondeire? Shi turi tusente tu wampiire ebyeye waabona ngu hariho eki naaronzireho? Naahika mu tawuni. Biza ebyo byona biri aho, omwana we n'owabateeya. We, ngu akabi barakasheka cyane. Naahika mu tawuni, nikyo naabanza kukugambira. Hati ngura airtime aha wa Charles, nguma aho nyemereire. Charles ambuuza ati, "Kwonka shi ati ako kaana ati kamaraho nk'eshaaha nk'ishatu aho?" Nti, "Eshaaha nk'ishatu?" Kemereire hangahari hananka hariya ahu baranaga ebinanka ebinyaatsi ebisingo aho nkaho. Akaana nkahikaho. Agandi shi omwana we? N'enki? Ari wangira ngu enki? Ngu maama yansigaho yaagyenda. Nyebuuza shi. Kaana nkakwata ngaruka aha duuka ya Charles. Charles ati nyowe mbwenu tinkaguma n'ogu mwana. Irooko mutware mu polisi. Hati nyebuuza omwana yaraganzire mutware mu polisi mukozese ki? Ngure otunekye. Nangwa aryaho gumwe. Aya, nti mbwenu ishe owanyu ni nkahi? Arahamanya. Hati ngira nti mbwenu omwana ogu mu bwire bw'okugira ngu musige naanye ahu naamushanga kamureete tubone kuronda oku twamurangisa. Reka kumanyiira. Abashaija nimumanyiira baasi. Waija orikushara amagezi, ku ndahike nimbiha omukazi eki n'eki. Buho ondeeba mbaga empumi, ninga ontwaragamu nk'omushema? Ontwaragamu nk'omushema mushaija we? Hoona waakuba ori empumi yaanyu nibaturuma aho, obwo ogu mwana tokabaasa kumureba ngu ogu mwana naashushana na Innocent? Wokuba ori empumi. Ninga tonkureeta n'omwana ariho yaazaga okamubuuza ngu ogu mwana naashushana n'oha? Ari na Innocent tibarikushushana. Hati eky'amaani waanooza kungira ngu omwana naamureeta nyina amukuratiire. Kwonka oreka kumbuzabuza egyo mbuzabuza. Ahabwaki otakayetegyereza mbi? Ntakayetegyereza ki? Reka kunzanira nyowe omushira. Reka mbwenu orugo nitwenda kurutenga. Ekiraaturamure tinkakimanya. Orarutenga n'oha? Ndikurutenga niiwe. Ahabw'ogu mwana? Ndikurutenga niiwe. Ogwo mwana. Kwonka abashaija Mukama. Mazima omwana yazaarwa yaahisa egi myaka yoona mushaija we otakamureeta. Timurikukishatura. Yaaba ariyo gaapu yoriho, timurikukishatura. Bishi bwo ku yokubeera ari owangye, nshemereire kubanza naakutooza mu makoona. Naija akakugambira nti omwana n'owangye orenda kungira oti. Kashemanya okashemereire kuja orikungambira ngu omwana n'owaawe. Hati nakugira ngu omwana ti wangye, oikirize ngu ti wangye. Ayi. Kwonka mushaija oganga babigamba gaba amazima. Ahabwaki Toramuhise hanuya, toramuhise hanuya. Obwe abashaija boona barabarya ogu mwana gw'omwiguru mwami niwe wagira embabazi tizikashushana. Ezi zoona za nyina akakona. Kansibeso. Niwe wagira embabazi okagira ngu kantware ogu mwana. Abandi baba batarikumurabaho. Amwe bamusiga. Amwe bamusiga. Nimutwara erishe nimanyishe. Kwokwo omukazi yamukuha, ku yokuba ori owangye naye ati nimutwarira ishe. Ka wakimanya ku yokuba ari owangye nimutwarira ishe. Ogu mwana ogu mpaho okabaasa kuba nomutorotora hariya. Mbwenu mwami kasita oyereega tarikugitaha. Tarikugitaahamu. Taragira. Ori Compassion, ori Compassion. Obwo oreebire ngu oine bibira omazigwe mwami. Ebyokurya waawe n'ebyokurya. Watandika kuza. Akaana naakareeta kukayamba kusha ngu tukarondese ki? Na babiri bu oine tibakuhikire ngu torikubareeberera ekihikire orikuza kututamu ondiijo. Toramuta omuri egi ka naakugambira. Mugore okashatu. Oronde aha kumuta ninga omugaruzeyo ninga. Karanga mugore okashatu. Toramuta omu nju, toramuta omu nju. Ndamuta. Torikumuta. Ndamuta. Kare. Haza turi. Okaba ki? Koko nikwo gurenda kurara. Webale. Iwe. Wangi. Waza n'okwasamu. Nikwo gurenda kurara. Okureka tiguraza kwa. Aka kawutamu guraka. Oragamba ki? Hati tubara naka tubara tegura ezi nku. Kyakyande. Barazireka n'abashuma barazitwara. Abashuma babireka. Abantu tibaine eky'okuteegyesa mu Christmas. Babireka barazitwara. Nangwa barabitwara torabireka. Koko nabere yabaire kundi. Kandi ebinyaatsi okuraba wabyokize kare. Mbi oraba ngu ori mugwera mbe nyine gwarinda. Konka hini otarabiha. Hati harimu n'ebijubiro ebi ntarabaasa kunanka ebi ntarabaasa n'okwotsya hati. Obu omuntu abishaija aije byose bwanyima. Kandi hatiya obu bitarasa wayenda obanze obishanje biterwemu akashana. Hati nk'ebi mbanze nabishanjashanjamu ntiya. Nk'ebi. Bibanze biterwaterwemu akashana. Nk'ebi nabinanka, nk'ebi nabitobera guraza reeba ebi. Mukama niwe nabaga ntari aha. Ora karindi tona ko nteiremu. Mwana, aga mabara tukagacakarira none waza otari. Excuse me. Hello? Wasiiba ota? Ori nkahi? Yes. Yes. Tindagiteera, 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 n'obundi nanka layini y'esimu bakahindura batamu endiijo. Orikwija. It's okay, it's okay, ndakwakira, tiriho nshonga, ndakwakira. Ndakushemererwa obwe ebiro bikuru. Ndaba nabiya. Okay. Nanka mwana, hunamisa omwana niiwe. Shi we barakusigira omwana, omwana akora ogw'okurira. Ebyokurya bitambere bita. Oh. Nisha. Ubwo izi nku zirakurema kwegura kumanza nazo kubanza niza kuzegura ni. Neyaki? Twaha simu yawe. Orenda kuteererwa? Mbanze namukugambira, twaha simu. Teeza eyawe, tiwamara kugura airtime hati, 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 hati. Teeza eyawe. Wacwenda ngu teeza eyangye. Ogwo noha orinzire mu Christmas? Ogwo wakwiha hanu akakutwara kuri, orashanga Butiiri tihariho network. Ogu ni my brother. Yatwara obwire buraingwa munonga atari omu. Ngyerize kugira ngu nteere esimu ye obwire buraingwa, ndashanga etagize ki? Etariho. Ningira nti n'obundi esimu layini akagihindura. Ora mbwenu niwe orikwija kuriira nkahe? Ku n'ebiro bikuru. Yaaba ari brother waawe kandi otiinire ki, mpa esimu. Shi esimu orenda eyaki? Baramweta oha, ndenda kumanya niwe oha. Kahayo ori. Baramweta... Enki? Baramweta Hillary. Kandi Hatiya n'eiziina rya brother waawe ryakweba? Ati manu kusanga byingi. Already oine esimu eyaawe. Egi ni mobile phone. Eine kuba eri eyangye, naiwe oine eyaawe. Narakushabire eyaawe ngu ogimpe nanka ndeebeho? Naragikushabire? Naragikushabire ngu ogimpe? So, za aha murimo gwawe, nze aha murimo gwangye. Omanye ngu my brother arikwija kuriira kunu ebiro bikuru. Tiwagyenda n'enku? Niiwe zegure. Nazo ndazegura. Oba abakazi mukaba muta n'obufuzi bwanyu. Obwo yateekateeka ngu ndikugamba na maraya. Hati shi we yampurira ata? Ku naamusiga ari mu nku, akagaruka akashanga ari mu nku. Kandi ku nandikugambira ahaasi, but it's okay. Aga n'amaka gangye. N'enku kanzegure nzeetahise yayangye. Omukazi wasiiba ota? Ni kurungi. Ori nkahi? Twarugayo. Twena emishango n'emishango. Ye. Yeah. Kuri oramanya omwana oku yateerire ishe. Kweri? Amuteire. Kyo ndakukiza. Amuteire. Nayebuuza abaana b'erigyenda bari bata. Abaana b'erigyenda bashohire. Waaba otari steady. Iwe. Mukuba tukyari aho mpo. Ija kandi omukazi arikwangana. Eriizooba ebi twabugana mu kyaro. Ebi twabugana tinkakireebaga. Haza ndabukize ndenda kunanka naho ndenda kugyenda na Samwiri. Ndabukize ejo atansiga. Oteebwayo orushenda? Ruri nka nanduteere nk'ahaiguru nka kabada nkaho. Jackson! Jackson! Iwe Jackson! Ogwo mwana arengyera he? Ija hanu. Ori nka? Esho emere yashohire? Toramanya. Nganu jaza nkahi? Nekireka kwebuzabuza manya aine enshara ari kuza kugarara ahi arikwenda kuza. Iwe waaba obitiire tobariho waarondamu. Orikungira ngu naaronda kubi? Ku naaba mbitiire hanuya aha kabada bifundikire omu bakuri, ku ndikureeba n'akakore kariho n'okuba. Iwe Jackson, hati mbwenu nongira ngu biri nkahi ku ntari kubireeba? Toramanyisa otwaba turi ahari Kampala? Amabara gabaga. Twaza he? Natwerira nyowe nabiire ntahagire. Kandi ori aho obwe niiwe waakora n'enshobe, buriijo taata omufundikirira nka waasiga otabifundikiriire. Nasiga ntabifundikire, tinabitiire omu bakuri. Bitu washakire hanu kangahi? Washakire hanu kangahi? Nikimanyisa ngu yaatashakira twateeka ebyokurya otura tobirye, otariire ebyawe. Ngweki? Manuko g'omwana. Ngu yaabirya. Mbwenu naahaaga. Wahaaga? Nanga hatiya naaba mbibiikire mbitiire omu bakuri ngu arikungambira ngu yaaturya. Oku ndikuba naatuteeka turi tukye, nintusheyaringa. Yaariire otweye, naahire ishe otweye. Hati ngu arikungambira ngu yaabirya. Imagine. Mu bugufu naanaabira busha. Mbwenu nyowe nogira ngu mbwenu ndakunda ngu nyowe obwe nashemererwa? Kukubiikira ebyokurya okaija akangambira ngu yaabirya, obwe nashemererwa? Bisi, ogwo oruzaaro rwawe omurundi gwa kana. Omu sande emwe, ndaija nshange amahega garosa, ebyokurya tibiriho. Ndaija nshange ebishushu biriho, ebyokurya tibiriho. Nshange Mbwenu mwami noteekateeka ngu ninkugambira ngu naateeka nakubiikira ebyokurya, ninkuzaanisa obiire bebe? Mbwenu tugire ngu nyowe tinyine obushoboorozi n'obugabe bw'okurya mu ka yangye? Kuri mutabani waawe. Mbwenu ku ni mutabani wangye bira ni full yabirya niinye ndaba naarya. Mbwenu orikungambira ngu hati nkore ki? Hati Hati waaba ori aho waanyenda ngu ngume mbyegwire aha mutwe. Toine bwengye. Obwengye mbwine kwonka rutabani rwawe. Ebikazi by'ebiragi nikwo biri. Hati imagine ori omushema wa bati okutamanya ngu ibanyi nshemereire kumubikira bati namutera. Mbwenu orikungambira ngu nanka bibiikye. Kori omushema kapo wagibiikisa amate. Nabwo obunyanda niwe arikubukurasa. Iwe we. Webare. Nyebare ki? Mbwenu na puraani ei naanyine, ei nankwiniire yaafuka. Mbwenu kankugambire mwana, ohuriire? N'obu orikugira ngu omubinge, waayenda omubinge. Ndamubinga. Waayenda omubinge. Nduga omu maisho. Waafa kureeba aga manuko g'omwana. Tikiine nshonga, mpe egyo sowaani, mpe esowaani, mpe egyo sowaani ei naareeba oine. Nabwo obiikire munda, ndahukiza obiikire munda embwa temwiba. Omushaija hati niho naahika. Niho naahika. Nkakireeba. Esowaani yaagizire amaguru. Yaagizire amaguru terikweza oku nanasi taakuzooza obwo zaaza amarakanga. Omutumba afa takabaasa n'okugira ngu ayoze ngu ariire nka sowaani ngu asharemu ngu agire. Mwebare, mwebare. No, actually, mukazi okora oramanya kugabura. Ndamanya kugabura niinye? Ogu mwana nawe kwambereire ekyago baana. Webare munonga. Nyine ebizibu byangye nanyongyera ebindi bizibu. Kandi wakikora gye mukazi we. Kwonka Jackson. Toine nshonga. Nikireebeka iwe na sho munyiniire puraani. Eky'okubiikira sho ebyokurya akasharamu okashoha okabirya. Na Ruhanga arariisa ebinyonyi bitarahinga, kasha nyowe. Ku ndikugira ngu sho ngu wankimanyisa, naija nkateeka, ogu gwaba omurundi gw'ogwa kangahi, ninteeka ebyokurya, ninshanga nimbibiika ngu tiwahaaga. Tiwahaaga noogira ngu ekiririzo omunda noogira ngu ekinyunguzi. Webare. Omwana mukorere ki? Yanga amaka gari kugira ngu nayenda kutaasa naataasa naagabaasa. Webare. Abiire ekiriiranda. Aine nki mwana? Nangwa amazima nanye n'obwe. Konka mwami nenki? Obaana. Mazima notekwa. Konka kuri mutabani wawe wabikora amazima tompa nkaryaho. Ogagara nga wayekigirana yanyima baana. Ari omuri iwe na mutabani waawe, konka ndaza kubakira omuri egi eka. Ishe yambeera ekyago, omwana yambeera ekyago, ishe yambeera ekyago, hati nyowe nkore ki? Egi eka ngibasigemu nkwate omuhanda ngyende. Omushaija atakindimu, omwana atakindimu, ishe tatazaara nawe atakindimu. Empindu neeshokya abazaire. Ekyazaara n'entare n'embwa. Ogwo arikwija noonuuka enyama, okaija noonuuka chips. Okayizira ngu nuuke. Nooza okwe kwabiriirayo, reero ahasigara nyowe muba ari inye mwacumita omunwa. Webare. Nyebare, nyebare ki? Nangwa na Jackson kabirye naanye kuruga aha, naaza kuguma eki naagume naanye naabona, naanye nkiteeke nkigenyere. Ahabw'okuba naareeba mutagize, haihi n'ogu naanimanya ngu niinye oreetire. Naakugira ngu n'ebinyonyi ebitarahinga Ruhanga arabiriisa. Ayi. Okore okwe. Iwe okore endiijo. Nyowe kankore ogwo, niiwe okore endiijo. Ori omukazi w'obwengye, omushaija ashemereire kuza omuri egi eka akamara ebiro 4 atakaryaga muka. Noyenda kungambira ngu ku ndikubiteeka nimbirya nyenka? Mutabani gwawe, obunyanda bwawe, mutabani wawe niwe arikukurasa. Reeba uriya mwana, omururu nigwo gwamwenyunywire. Nangwa wabaasa orabirya byona, ebi n'ebyangye, hakiri iwe. Anyway, nimurye. Nimurye. Webare. Mushaija mubi takuzarira, takuzaaraho na mwana. Kandi omukazi w'omushema. Omukazi w'omushema ki? Orwana rwawe niwe arikukurasa obunyanda. Nambwenu reka nze oriya ntashukamu ondiijo. Nkayemera enjara nyowe shi. Otaasi. Takarungi omukaikuru bakamwaka mukasa ati takarungi bwanyaka. Otware ebyawe nitsigara n'ebyangye. Haza nangwa ku oraase kwija onyijamire akashera. Iwe? Natwe amefuuka ekomire. Ndikuhindahinduramu. Akashana k'erizooba nako kakarya tibura. Hati program ya Christmas egira. Ndagira ngu kuba turayiiya eki turateeke bukyari kare kugira ngu orunaku rwaza kuhika tube turi set. By the way, wambuuza ku kabuuzo, hagira eki naateekateeka. Niki ekyo? Kandi kyabaasa kutukorera. Kaki? Hari waaba nooherukayo ryari? Oherukire ryari? Mperukayo obu naarugayo. Nitwara ngu hahwaho obwire. Aho niho waragira ngu ki? Nandikuteekateeka. Enteekateeka yangye naateekateeka. Ebiro bikuru wabiza kubiriira owaanyu. Enki? Wenda obiriire owaanyu. Reero iwe orakuteekyera? Kashuba omuntu omwe, omuntu omwe nyine eki binkwatiire, then niruga hanu nze hariya, ndye kyamushana, ngaruke. Konka Meda otarabiire. Ndikuruga munka oramanya ebyabiire biri. Kashima. Oratandika ota ngu ngaruke owaitu ngu nze kuriirayo Christmas? Manya. Iwe wateekateeka ota ngu anko arenda kunyakiira? Manya, oku wajwenda kumanya kwenu. Haza tikirenda ngu nabwe oburike munonga, shasha ngu nabwo ogume orabeemanyiizamu mpora, mpora, mpora. By the way, hati waaza kugyenda, tubwe tukore program, waaza kuzayo, turonde akantu ku twashaka, ogyende nako, bamanye ngu omuhara waitu aija kuturiisa Christmas. Ahabw'enki orenda ntahe aha izooba rya Christmas? Hati kinendaga ngu ntahe aha izooba rya Christmas. Mbega nyaga. Mbega nyaga kusiga hanu, haza okasigaraho ori omwe, ori omwe. Hakanye nenda kuba ntari omwe. Orikuza hi? Nenda kuba ndi na my brother. Nkahi? Tinkamanyire ahu araatute. Ahabw'okuba my brother ogwe ayenda kuba aineho ka party, twesi nitwe turenda kuba tugize ki turimu, waahurira? So mbwenu kugira ngu ogume hanu ori wenka, orabonabona wenka, nanagira nti wenda oze kuba ori nkahe, ori owanyu. Okay. Tikiri kibi. Ekyo tinkiinemu nshonga kare. Tikiri kibi. Hatiiya, nyowe tinkiinemu nshonga. Iwe waaza kukwata omuhanda gwawe, naanye nsigara ahu oraagarukire naanye nkwakiire. Iwe, kambe kangyame eshaaha kakye. Ohurira, konka n'obu naagyenda, noosigara orakiteekateekaho. Nyowe naakugambire naamara, tihaine ahu ndikuza. Iwe rooko ogyende, waaba orikugaruka oranshanga aha. Nyowe tihaine ahu ndenda kuza. Manya sente ziri ez'okuheereza ngu Esente zaawe zireke, nyowe ndenda kuguma aha. Hanuya niho nshemerereirwe manya.